Awe den nos programa nos tin combersa cu señor Tavio Santiago. Ta un persona hopi conoci na Boneiru. Na fin di aña pasa el a saca un buki tocante di su recuerdonan, recuerdonan di antaño. Riba e buki aki, riba e bida di Tavio, nos ta combersa cu ne awe. Tavio, danki pa acepta nos invitacion akinan na e lugar cu antes tabata Pension Goede Hoop, awe Rose Inn, pa nos combersa riba Tavio su bida. Tavio a nace den e bario di Rincon. Con Rincon tabata den e tempo e Tavio? Rincon tabata yen di mondi boy. Mi mes no por imagina mi cu como Rincon a cambia. Ma nos a lucha duro pa el a cambia. Un hende cu a lucha duro pa Rincon tabata LD Herhars. Esey tabata yuda. Y ora cu bay pidié pa pidi gobierno tal of tal e ta hacié. Na Rincon ey ta tin no como ne no ta tin coriente na cuminsamentu cu tempo cu Tavi tabata mucha no? Nos no ta conoce coy. Ta despues di hopi tempo cu m'a conoce Erhard anto nos a bini riba e conversacion anto. El a bin pone un motor di lus na Rinconki, nèt pa boi kèrki. Na unda nan tabata haña awa pa nan uso diario? Nos tabata bai pos, dos pos. Ora awa kai, anto nos ta kontentu pa motibu ku nos ta haña awa di tanki mes. Anto ma e awa di tanki tabata masha masha kla, nos tabata bebe, kusina, tur kos. Kua ta e posnan ku por bisa a hunga un papel mas grandi den e den bida di e rinkonero di ántes? E pos ku a hunga un ròl mas grandi ta dos pos. Pasobra te ta mantené. Tur hende ku yega aya nan pa kohe awa, sea ku buriku òf ku garoshi. Pero tabatin mas pos si aki banda? Si, tabatin un pos. E pos e yama pos di San Dominico, pero nan ta yam'el pos di Rincon mi ke, pos di Rincon. Pos di Rincon nan tabata yam'é. Banda di pariba di Rincon tabatin tin fontein. E e pos di fontein ei of e fuente di awa dushi ku tin nan tambe e na Rincon sa usa? Nan tabata us'é, ma pero mas parti di hendenan ku tin kunuku pariba sa okupá mas na ne. Pero e tabata mas parti pa hendenan trae montaña, hendenan e sa bin e pos hopi. David bo ta kòrda den ki ora di dia asina ki hendenan tabata bai kue òf anochi tabata bai kue awa na pos? Foi anos a lanta foi kuater ora di marugá nos mayornan a lanta nos pa bai kue awa na dos pos. Anto nos a bai ku un saku bashí di yena karbon den nan a bisa saki kuru. Nos a bai ku e sakunan ei bo ta lor'é nan a bisa traha un rudia bo bleki korosin bo ta yena ku awa anto Un hende ta yuda, yuda bo isé bo ta kabes. Nan sa usa buriku tambe? Ai si, nan sa hopi buriku. Buriku, garoshi tambe, buriku nan ta ta hala. Kon ta yama e e baki nan di awa ku nan ta pone riba e buriku? Nan ku nan ku no. Alefa. Alefa mami. O kiko ta anker? Pasobra mi a komprende ku tin bia tambe nan ta bisa ku bo ta usa alefa pero tin bia nan ta usa anker tambe riba riba buriku. Kiko ta anker? Mi bo bin kla oki ta kiko ta anker. Mi tambe sa ten e palabra ei, anker. Ma e alefa mi sa si sigur. Pero anker si mi ta kòrda kiko. E buriku tabata tambe un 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 bestia hopi importante den den bida di rinkoneronan pues. Si. E tabata masha importante pasobra e tabata hiba tur camino, no te tata auto. Bo ta bai playa cune, tur camino bo ta bai cune. Con tabata yega na Burico? Wel, cada hende, mi ke men diferente hende tabata cria burico na cas. Cuando e burico tata duna luz, bo ta haya un yu, bo ta pone cri'e, anto Pa e bira manso sa tin un shon ku yama Clemans, anto esei sa mansa buriku. Kon esei ta sosodé, David? E tabata sosodé dor ku nan tabata yena saku ku piedra, kos pisá, anto pone riba su lomba, anto siña e kana. Anto e ta kana kaminda ku hib'é ta bai, asina e ta kustumbrá. E peso, no? Clemens tabata cobra algo pa haci e trabou ei pa mansa burico? Mi sa ke tabata cobra nada, pero un cos mi por bisa sa cu sa dal su trago, su beso si. Pero mi sa dor di cu mi sa nan ta cobra, pasobra mucha mi tabata ta. Burico nan ei nan ta tin costumber di duna nan un nomber tambe? Sí, tin tin hende ta duna buriku nòmber, pero. Ki tipo di nòmber asina ki Tavio? No kòrda niun nòmber di buriku den Tavio su famia mes e tempu ei. Mi no ta kòrda niun, mi no ta kòrda niun. Ma pero nan esun muhé nan ta bisa yewa, esun hòmber nan ta bisa machu. No un buriku no. Un ta asina asina bo ta yega usa un buriku. Bo tin ku mans'é pero bo tin ku bisti hopi kos tambe. Tafe bo splika kiko asina ki nan tin ku bisti na un buriku pa bo por us'é? Wèl, pa kuminsá mi sa ku bo ta bistié su pasarena, anto ora bo kabe bistié su pasarena bo ta pone un kos manera laga nos bisa manera kolchon pa riu. Ok, prome ke esei kiko ta e pasarena? No no ta pone esei. Esei bo ta bute na boka, bo ta bute na boka di buriku, anto tin dos kabuya no, anto un di man drechi un di man robes, kaminda ku bo kere bira no bo ta kaminda ku bo hala e kabuya di e man robes e ta bai e man robes, ku bo bira e man drechi e ta bira. Esei ke men pa bo stuur anto? Si, ta pa bo stuur esei. Kiko mas bo tin ora ei? E sia mes tambe, kon bo ta pone e sia? E sia bo ta but'é riba e korchon chikitu ku bo dobla riba su lomba, anto bo ta buta e tabi sia. Bo ta buta e tabi sia. Sa tin un koba nan a bisa stri, striba, stribu. Esei nan ta hinka upia den nan. Ma na tur hende ta usa stribu si. Mayoria mayoria biaha ta hende hòmbernan ku ta kore e buriku ta usa e. Tempu ku Tavio a lanta komo mucha den Rincon ta tin hende ku ta tin kabai tambe? Kabai, nos a konosé kabai na na mondi, ma pero tin hende ku sa bisa nan ta subi kabai ma. E kosnan ei ta te banda ta di montañanan, nos a tene Rincon ke nos a wak. Avio komo mucha a bai skol tambe den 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 Rincon no. Kiko ta avio konta di di skol antes na Rincon? Na unda tabatin skol, ken tabata duna les, etcetera? Tabata tin malanta mucha tene kuenta di skol. Anto mi ta tene nan papia, nan ta bisa Shon Perina ta duna les. Shon Perina, anto despues mi ta tene nan bisa Ahata Frans tambe ta duna les. Despues di Ahata Frans, segun mi ta haya sinti ku e nan a bira grandi tambe, ta tin un jufrou Merce Inias, ruman di Lola Inias. Pero esei nan tabata e lesnan tabata sosodé na skol mes tambe? Skol di, ki skol ta tin? Skol di seur of skol di frater? Wèl, mi sa ku ta e mes skol ei nan tabata. usa pa e kosnan. Mi sa ku ta mi skol ei, pero juffrouw Merce si mi konosé na e skol ei, e skol ku tin, skol bieu ku tin por ai Mise. Tafio tambe a bai e skol ei? Si, einan a bai. Mi a bai ma e tempu ei nos ta ta mi sa ku e lèsnan sa bai pasobra mi a siña sega masha hopi hende. Mi sa ku ta kada tres luna, kada mitad aña pero tabata ora nan ta malu pero mi a siña sega prome siña mi a siña tabata sega un sùr nos a yama sùr Magdalena. Despues sùr Magdalena. Mi konosé jufrou Emma. Mi ta chikitu, mi ta jufrou tambe, jufrou Emma tampoko na hende grandi, mi kere hasi segun ku la sigui desaroyá, anto la el a bai sigui studia na Sint Martinus Sticht i dor di dje el a hiba diferente muchanan ku ta ta siña bon el a hiba nan a e skol ei. Kasi bo bisa tur e jufrounan di Rincon ta dor di jufrou Emma. I mester un skol ta tin ki nan pa mucha hòmber i mucha muhé huntu? Sí, e mes skol di mucha hòmber ta di mucha muhé. Anto e mucha muhénan tabata sinta banda man drechi i hòmbernan banda man robes. Despues di terminá skol aki nan Tavio bai traha? Traha na unda? Nos no tin trabou, trabou tin pero no trabou a paga. Nos ta no mester hasi tur kos pa nos pa nos mantene kas. Nos tin despues skol nos tin bai piki palu òf bai kohe dividivi Sorti kos asina no. Piki palu pa kiko? Pasobra ta riba tres piedra nos tabata buta wea pa kushina. Nos mester piki palu pa kima mei mei di piedranan nos por buta wea riba dje. Nan ta yama tres piedranan ei? Nan ta bisa piedra di fogon. Cual nan tabata bende pa un bòshi palu di Di pa pa kushiná kuné. Dos plaka so. Dos plaka. I nos mes kolkaba nos ta bai kohe palu bi piki palu. Anto e e e hendenan ta eksigi tres dos di pan nan ta eksigi pa e palu mester da hopi tambe. Tin ora ki hasta bo garganta bai aden. Awor mi ke palu fe ya seru bai bende dos plaka. E pikimento di watapana òf dividivi ei, kon esei tabata sosodé? Esei tabata sosodé ku e dividivinan seku ku tin ku kue ku kue nan bèrdè ke bo a suak nan aña ku nan ta bai ku bo wak di polis. Mi a komprendé di sierto hendenan ku tabata Kue nan berde i nan ta rooster nan pa nan bira manera hechu. Na Rincon tambe e tabata sosode? Mi mes tabata kue berde, ando mi tabata mi bo bin kas ku nieto mi mama tabatin. Ma mi ta kue nan, no berde juist, ma e nan ku a hechu kaba, ando mi tabata kue nan, anto drenta den mondi bon plasi palu. Buta nan anto pa na seka. Si o si boswachter haña bo ku esun bèrdenan ei, kiko ta kiko ta hasi? Si e boswachter haña bo ku e bèrdenan ei ta kita nan, anto e ta bai wara ku bo buta bo na rès un ratu. Esnan nan ta ta hasi. Me nan ta hopi severo e tempu ei? Masha hopi. Kon tabata para ku e polisnan mes aki na Rincon den e tempu ku Tavi ta ta mucha ke ben un Un por bisa ya ochenta, setenta aña pasá nan ei ta tin polis ei den Rincon? Ta tin warda di polis? Ah, e tempu ei ta tin warda. Pasobra kaminda ku ta pòs kantor ei, einan ta ta warda di polis. Anochi i di dia. E polisnan ta ta traha na mi ke kambia warda anto. Nos neima konosé. Polisnan ta bin kambia warda i nan a tras e solitario ba baha ocho di meinta òf laga nos bisa diesdos or so nos a baha diesdos or tambe pasobra mi mes tabata seka un polis ku nan yama Bernardo Emers di familia Emers nei anto e sa baha warda ocho or di anochi bini kas tin ora e ta traha na playa anto e ta bini ku baiskel. E ta bai te playa ta bini ku baiskel? Si, e ta bini ku baiskel te playa e ora di nochi. E te de kamin ku nos konosé oyendia òf di otro kaminda? E mesmo di, no di asfalt, di tera. Di tera tabata ta. Pero awor aki nan tin hopi kambio den dje so. Despues ku ta tin e kuent di partido nendo nan a stret hopi kaminda asina règt. Esei ta tur nan buèltu no. Tabe ta kòrda mas di e polisnan ku a traha hopi na Rincon? Polis ku a traha na Rincon mi konosé Brigadier Vis, mi konosé Herman Groenenberg, mi konosé Sean Simon Els, mi konosé un tal Roel pero mi no kòrda su fam si el a kasá ku Clara, mi konosé. Bernardo Emers, polis ta mas despues. Bernardo Emers. Pero diferente nan tabata hulandes. Beves, brigadier. Brigadier Ves. Si, tur e nan ku fam, manera Groenenberg, Ves, tur esei nan ta makamba nan ta bini bin traha. Anto nan a kasa ku nan. Kon nan tabata atendé ku hendenan di Rincon? Pasobra bo ta mira ku nan ta hendenan di otro pais, otro kultura, otro idioma. Laga nos tuma por ehèmpel e Brigadier Ves aki ku nan ta papia hopi tokante dje, el a keda hopi na Rincon. Kon nan tabata atendé ku hendenan? Nan tabata masha bon. Masha masha bon nan tabata ta. Mi por keha Brigadier Ves. Tabata polis despues el a baha semper mi con ta tin contacto so mi ta tin e veld pariba di bali anto semper ta pasa di ahi dilanti tin ora pa bebe awa cu nan a cumpra cosa ta tin un tiendecito anto semper e sa conseha mi diferente cos. Ta tin Problema pa nan atendé den Rincon, bringamentu, hopi tempu nan e òf ta òf ladronisia kabritu, kiko ta e ta e kosnan ku nan ta atendé mas tantu Tavia? Mi no tabata konosé e ladronisia di kabritu, pero kos ku nan sa hasi manera por ehèmpel nan ta pèrmití simadan. Mi mes despues ku mi a bira mas mi mi ke ku mi mama ta. Nos a bisa e mama haci un simadan, nos a bini cu e simadan foi cu nuku polis a bin pari. Anto e polis cu ta bin pari kisas ta un famia mes, anto bo tin cu stop pasobra bo mester duna respet sea e of cualke sea ma bo tin cu stop. Simadan baha masha bunita masha hende a kore bay contra simadan ma pero te cu bo ke yega na Rietveld y bala ahi ya polis a bin pari. Ki motibu nan ta duna pa pa para sima tan? Wel nan ta evita panti panti bringamentu kon asina y loke esei nan ta ta evita. Bon, mi a komprende ku nan ta aktu duru tambe ku man duru kontra fiesta di tokamentu di barí, no? Jesucristo. Tokamentu di barí, mi mes ta ta un ku sa bai e kos ei, ma ora nan bisa polis ta bin, ta hisa no tin hisa tur kos e bai. Tin ora bai laga nan na kòrta e kuida di tambuto di kos ei, kibra tur kos di refo. Den otro barionan, Antriol por ehèmpel, mi a tende di grandinan ku nan sa toka mesa tambe, ke nan bati riba mesa pa brua e polis un tiki no. Aki na Rincon tambe ta sosodé? Si, hopi bia ora di aña nobo nan ta tin batimentu di mesa òf tobo di zin. E tobo di zin ei nan bai mi bista masha ta nan mira nan. Zona bon. Esei si ta legal, e tocamento di mesa cu. E toba ei, bati riba mesa e toba ei si, nan ta ta acepte. Kimente un manera pa pa desvia e polisnan ei ta ta. Si, ma mi ta comprende tin mesun cos, mi ta mi sa kico nifica cu e bari nama e toba cu e mesa si. Pastornan mes, nan tabata actua hopi contra tocamento di bari? Sí, nan ta ta gusta. Nan ta ta gusta. Mi ta kere ku ta dor di nan mes ku polis no bin para e kosnan. Antes ta tin masha rèspèt paso si tin misa tin polis. Ki ora ku ta bo tin kiko tin tin polis. Bo keda tok straño no. Tavio ta un persona hopi ligá na misa. Tavio ta hopi ligá tambe na kosnan folklóriko, tokamentu ku kantamentu di simadan, barí ku kosnan ei. Kon kon Tavio tabata kombiná e kos ei? Pastornan tabata rabia. Masha tantu. Pastornan tabata rabia i e hendenan asina pegá na misa tambe tabata rabia ku mi. Nan tabata rabia i nan papia ku mi, nan hasi asina. Mi por ta djis na misa djis mi den otro kos. Nan sa papia. Ma mi ta gusta misa, ma mi ta gusta esei tambe. Tin un pastor ku tabata mas kontra e tokamentu di barí aki ku baliamentu di barí? Esun ku tabata mas severo ta un ku nan ta yama Pastor Kuipers. E ta ten antonado ne e asina trabahoso nan ta yam'é Pastor Shineta. Awor mi a puntra nan ta dikon nan a bisa Pastor Shineta, so nan a bisa Shineta trabahoso, a e pastor trabahoso a e Shineta. Shineta ta tuma den Rincon? E ta tuma den Rincon e ku ta streto kos no. E pertinent. Wèl si, mi no a gusta hende stret nan, no ta gusta. Ken a siña Tavio kanta e kantikanan di Simadan i Barí San Juan San Pedro? Mi mama mes tabata kanta, anto semper mi ta hunta tur ta bisa i anto tur e kosnan mi ta kui. Kontami Tavio algu tokante e fiesta Simadan, kon Kon e fiesta ki ta bai, kon e ta kuminsá fe ora ku nan kuminsá kòrta maishi den kunuku te anochi ora e fiesta ki kulminá? Wèl, ora ku mainta nos ta bai, diferente hende konosí nan, bo konosí nan famia nan ta bai, grupo di hende nan ta bai pa kòrta maishi, e hende hòmber nan ta kapa di maishi benta abou, e hende muhé nan ta kòrta, e hende hòmber nan ku tin. Machete ku nan nan tambe ta kòrta en bes di kap. Anto tabata dushi si eso ocho ora di mainta pa nuebe ora nos tin funchi ku sanger. Nan ta mata e kabritu tempran? Si, mester kuminsá mata tempran pa kusina sanger. Ando nan ta kusina sanger nos ta kome funchi ku sanger. Merdia nos ta kome sapi pampuna. Atardi prome si madan sali nos ta kome ponchi ku giambo. Tin bia nos ta haña ya ponchi mainshi ki mes ke giambo. Ni ke men mainshi nan ku ta kai kai den kunuku nan ta kòrta nan bati prome ku nan kòrta mainshi ya nan tin ya tin ponchi kaba di mainshi ki. Tavio, e kòrtamento di mainshi mes den den kunuku kon e tabata sosodé? E tabata bai masha lihe. Pasobra e nan ta sinti nan alegre no. Anto nan tur ke pa keda kla pa pa nan bini ku estima nan tardi. Nan tabata hasi esaki boluntariamente òf mester a paga? No, boluntariamente nan tabata hasié. Ta e bibida ku e kumida so nan tabata aprovecha di dje. Den e kapmentu di mainshi ei pa kòrta mainshi. Tin un kantika ku òf tin kantikanan ku nan sa nan sa kanta? Sí. Ora nan ta kapi pa di mainshi, nan tin hòmbernan ta kanta, Hure kuné pa no kaba we, hure kuné, hure kuné pa no kaba we, hure kuné. Tankera riba ta spera no, hure kuné pa no kaba we, hure kuné. E kantika Dalia, mi dense yo, esei tambe ta di, esei ta di Kòrtament di Maishi òf ta otoranan ta kant'é? E mi Dalia, mi da, mi Dalia, mi Dalia, mi dense yo ta e hende muhénan ta kanta mientra ku nan ta kòrta. Anto esun ku nan kanta e huré kuné esei ta e hòmbernan ta kap. E Dalia, mi dense yo, kon, kon e ta? Ta ku kanta un pida asina ki bo no sa ne? Densi yo pa no kaba wi. Mi dalia, mi dalia, mi densi yo, densi yo, Maria Leonor. Mi dalia, mi dalia, mi densi yo. Bonita kantika. Esei Tavio a lanta haña e kantika ei? Si, mi a lanta haña. Jufrou mi ta spera ku mi ta hasi mal di mi ta su nòma. Mi a lanta serka su abuelo ku su abuela. Anto pa nan ta nan a kria mi mama. Anto semper mi tata huntu ku nan pa spanta pakra kon asina. Nan ta keda drumi na kunuku, mi tata keda drumi tambe. Yuda nan piki konkomber. Sa bini masha ini playa bin kumpra konkomber ayanan. Seka ma ika ku pa yots. Nan tabata hendenan masha masha bon. Juffrouw Benita tin diferente kantika di e CD me ke tin ku e defuntu ma Ikaí kasai pa yo si sa kanta anto mi sa koe fe nan. E kòrtamentu di maishi ta tuma lugá henter kunukunan ta kòrta den un dia òf ta tuma mas dia? Tin kunuku ku ta kaba den un dia pasobra e kunuku ta hopi plantá mi ke men tur ta ma laga no bisa defuntu Buchial Molina si ta tin dos kunuku ante sai ta kuenta tres dia pa kuatro dia nan ta ta kòrta pasobra ta hopi mishi. Tin dianan spesial di kòrta maishi den siman òf den fin di siman kon ta sosodé? No tin un dia spesial, ma pero ta sosodé ku bo tin bia anke ku mi ke bai na komparashon bai yuda bo, anto un famia di mi ta kòrta òf un ruman di mi ta kòrta nèt e dia ku bo ta kòrta asina hopi bia bo tin boluntat di yuda un hende pero dor ku bo mes hendenan ta kòrta anto bo por bai yuda. Anto atardi ta bin e simadan, kon esei ta ta sosodé? E simadan sa sosodé ku un toisino ta bati anto e esun hende ta kanta bailante otro no ta rospondé. Pero tempu ei nan tabata kap un palimaisi na dos ku e tapushi anto un tres kuater tapushi asina nan bisa bandera anto nan sa karg'el nan ta balia kuné. A kanta hopi simadan? Ma kanta diferente. E kanta diferente si madan tempu ku defuntu Shon Lita nos a kanta. Anto era di un ruman ya Shon Linda, mi tambe sa yuda. Diferente hende ta kanta si madan bailando anto pa rospondé. Kua ta e kantikanan mas konosí di si madan? Wel, e mas konosí ta esun Re Mailó anto ku Kompa Belutsi mi a yega. Awor ki nan a bisa ho Belutsi, pero ta Kompa Belutsi. Kon e kon e kantika nan ki ta ta? Nan kanta un pida pa hende nan por sa. Nos a bisa ke Mailó. Mailó. Ta masha re ei riba e Mailó tin. Kanta un bieu e kanta dje awor. Un bieu, un bieu. Huré Mailó e anto hunga Mailó i. Bunita Mailó e bunita Mailó e. Asina Mailó e asina Mailó e. Un nobo ora ki Rafi tin un Mailó nobo. Si, diferente. Re Mailó e, re Mailó e. No tin un mas ku ta bisa. Re Mailó e, re Mailó e. Ku no ke bou me, ku no ke bou ma sali. Sona mi bo konta bon ku m'a pasa ya eh Re Mailó eh Re Mailó eh. E beluo esei tambe ta un otro no? Kon esei ta? E tambe nan ta toka den esima ta? Si, ta na dos nan kanta mas tantu. Me yega, me yega, kompa Beluchi me yega, me yega, me yega. Oh Beluchi mi a yega, mi a yega, mi a yega, bo son bisa nada mi a yega. Asina lo bai. Tin awendia tin hopi mas kantika ku nan ku bo ta tende manera Buchi Marti, Oom Felipe, Tata Jan, Sube na ese sero, e e kantikanan ei no ta di Simadan? No, e kantikanan ei no di Simadan, kantika di San Juan ku San Pedro. Pero ta ora aki den tempunan moderno aki mi ta tende nan toka. Ki ora ku ta. Pasobra e kosnan ei ta ta bai segun su tempu. Manera ta meskos ku luna di yüni nan a bisa ku ta un afli, trom, boton, kinichi. Asina ei ta meskos tambe e e kosnan ta bai. Manera luna di yüni bo ta haña binti kuatro di yüni bo ta haña San Juan, binti nuebe bo ta haña San Pedro. Asina ku a pasa, no tin kantamentu di e kantikanan ei mas. Asina kos ta bai. Ta meskos ku meskos na e kosnan ta bai meskos ku e areglonan di misa no. Manera por ehempel den e tempu aki otro siman ei ta shinishi despues shinishi a sigui e kosnan no. Kada siman tin un kos asina ei anto bo tin bo ta sigui nan bo ta sigui kada kos na su tempu. No tin kuenta di kos bruha di misa no bruha ma ta e kosnan di flokornan i nos aki a bira bruha. Un fiesta folkloriko di Boneiru ta esun di maskarada. Bo no ta tende hopi bia ku na Rincon tambe sa tin maskarada, pero mi a komprende ku Tavio tabata envolví si antes den maskarada, no? Ami konosé, nos no konosé maskarada di aya banda na, so nos no a konosé mes aya banda. Nos no a konosé playa, mi a konosé playa dor ku mi mama ta bai bende karbon semper huntu kuné, anto mi ta keda straño. Kon a tanki maraca ta tin un wari polis. Anto mi sa ku a pa spanta hende so mi ta kere ku e polis a por lanta madruga. Anto nan ta bisa ku nan lus ta sende nan lanterna sende si ku lo gai. Anto bo ta kere pues si ku nan nan ta lanta pero nan imposibel. Mi mama ta ban nos ta bai ku besiñanan kimen no mi mama so mas hende. Mi famianan ta bai ku karbon barkario buriku, anto nos tin ku pasa e kaminda di den mondi, kaminda kabritu nan ta bisa, anto pa pa no kòrta dilanti di e guardia polis ei ba e polis ta haña nos, asina e kos sa ta bai, anto ora ku nos bai nos ta. Troca paña bani den moni cu ta tin pariba di cunucu di Martin Swinclari. Ora mi a sinti mi a sama pero tempo ei mi ta sa cu ta asina ei banda ta ta cu ta asina mi sa bisa pariba e moni pariba di Martin Swinclari. Ei nan nos a troca paña laga pañanan limpi den moni cuminsa laga e pañanan cu bo a kita di sota na camina den moni anto bo ta bisti paña fresco bai stad. E paña ku ta laga den mondi e ta tin un nòmber p'e? Un ta tin nòmber p'e, nunka mi no na niun nòmber ma pero e tempu ta un tempu manera laga nos bisa un tempu santu pasobra ta manera bo laga bo koba nan bo ta bole mianan. Ta kimen ta fin konosé e ekspreshonnan ta bisa paña i pasa kamin. Tasna nan a bisa paña pasa camina. Nos ta bai cu nos paña nan pasa camina. Anto ora cu nos yega den mondi ei bo ta kita esunnan cu bo a usa di cas te aynan. Anto bo ta bisti deftig bai bai playa. Bon, nos ta papiando riba e asunto di mascarada. Nos a bai te enanan. E men mascarada den den Rincon no tabata asina conoci. Wel, ma lanta mucha haña mascarada. Ma lanta mucha haña mascarada. Tafi mes a bisti na mascarada tambe? Ma bisti hopi bia. Pasobra mi ta gusta e koe. Mi a bisti hopi hopi bia. Anto despues ku nos a bira hende mas madurá bira yònkuman ku nos asina anto nos grupo di yònkumannan tambe sa bisti maskarada anto semper mi tabata e kabes mi ta kabes mi ta kon 30 hende nos ta bisti maskarada pero despues ku mi a bini na na e kuenta di negosionan aki di tienda anto hende nan ta mi skibi no bèrdat pa bisti maskarada awor tin bia. Pa e kos no no para pa bo kada un keda na bergwensa bisa ku ta tin grupo ndo en tuma luga anto bo ta tuma tur e enkargo riba bo e nan ta bisa nan ta bin pagao pero nan ta nan ta kumpli ami a laga e koi para dor ku hopi hende sa ta bin tin bon kumplido ma tin e otronan tambe mal ku ta kumpli bon. Anto mi sa bai na Arnelia di Kalufe, mi sa tuma pesa di paña. E tenda tin sa kuen satin e paña nan a bin mi kende nos a konosé e paña nan e no nos nan e paña lumbrá nan nan a bisa paña satin satin tabata un nòmber mas tambe pa paña nan anto mi sa tuma pesa pesa nan di kada koló pasobra ta hopi kos bo ta hasi nan tin ku hasi e paña mester Largu, ma tin ku ta bisti pa rei rudia. Bueno, nan ta bon si, pero e maskara di Rincon despues ku mi a laga e para, mi no kere ku ningun hende mas a sigui el. Ma mi tabata hasié, anto e nai ora ku mi a sa ku na playa nan ta ta, despues ku mi a haña sa ku na playa nan nor salí nan ta hasi koi, nan kunuku bieu, anto e ora mi a buska kontakto Buchikane, anto Buchikana sa bin Rincon bin durmi huntu ku nos. Nan ta bin tuma parti huntu ku nos. E ta masha gezellig, no? Pasobra e grupo ta bira masha grandi ora. I e hendenan di kunuku bieu semper nan gusta kuenta nan piska nan kiko nan. Na Rincon no ta tin akos, na Rincon ta baka so nos a toria. Baka nos a toria, mientras nan ta toria baka nos a para nan kura asina aki. Anto E muzik ta toka anto nan ta e toriador ta toka ta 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 toria e baka. Na Rincon e prome penshon. Kon ta a kuminsá ku e penshon aki? E penshon a kuminsá dor di ku ta tin un jufrou di partera, jufrou partera a bini Boneiru anto E tabata biba den net dilanti pa banda di sentro di bario anto awor aki e ta crash ma e tempo ei e ta cas di parteranan anto ora cu e partera su tata keda bini Boneiru anto el a bin pidi nos cu nos por tin un camber. Pa e tata ma motibu ku e tin kamer ta un kamer so e tin parse na kaminda ki ta na su kas. Anto e ora ei nos a disidí di ne un kamer. Anto e partera ei a hinka den mi ku mi por a traha un par di kamer ku mi por a risibí huespednan pasobra tin hopi biaha tin hende ke bini ma Nan tin camina pa keda na Rincon. Y na playa tabata Jet-Helmundnan cu Reina so tabata tin pension. Anto no di hopi kamer tampoco. Anto e ora ey m'a tuma conseho di e partera anto m'a cuminsa traha e kamernan. Cuanto tabata nomber di e partera ey? Berenos, asina e tabata yama. E tabata e ora ei pues e promé kliente di e penshon? Sí, Berenos tabata promé kliente di e penshon. Otavio a yama e penshon Penshon Goede Hoop, no? Kiko e e Goede Hoop aki? Kon Otavio a bini riba e nòmber ei? Mi a bini riba e nòmber ei dor di un famia di mi, yu di mi tio. Ku nos a bisa mopi djan, anto esei a ku su chikitu ta na Zakitu. Anto dor ku e sa skibi den koran, anto mi a apresia masha di wak loke nan ta skibi den La Cruz. Anto e ora mi a bin skibi ku mi debi siendo sa famia, si nos a skibi otro. Anto ora ku mi a bis'é ku mi tin un tienda i un penshon, kon mi por yama nan? Anto e di ku mi, wèl, mi yama e tienda ku e penshon tur dos Penshon Goede Hoop. Tienda Goede Hoop ku Penshon Goede Hoop. Anto tin un club di futbòl tambe ku ta tin nòmber Goede Hoop. Ta di Tavi mester e club ei ta ta? E club mi tabata nan ta bisa presidente di honor a cuminsa ma pero ta Butch Wanga cu tabata biba aki cu nos a cria na casa aki esey a lanta e club. Bon Tavi, Tavi tabata envolvi tambe cu transporte di hende entre Rincon y Playa no, con esey a bin? E transporte di hende Rincon y Playa tabata cu. Ora ku nos a bitienda mi ainda no mi ruman muhé ta ta bende anto mientras bani nuebe or mi ta bai playa pa pa bai ku ken ku ke bai di ora ei mi sa mi sa yiba hende playa bolbe bini ku nan. Nan ta kòrda promé outo ku tabata usa pa transportá hende? E promé outo ta un bus Ford. Esei mi a bai Kòrsou mi a kumpra e segunda mano. Unda mi tabata kore kuné. Mi ta tin un nòmber e truck òf ta despues Tavio haña unu ku nan tabata yama Kitoki? Kitoki a bini despues di diferente outo ku mi tabata tin. Kitoki a bini den lat. Kitoki a bini dor ku. Ta un bus Chevrolet di Pedon Santiago. Anto mi tabata gusta masha. Mi tene tur hende mi ta kere tabata gusta e bus. Anto un djasabra e tabata bai transporta señornan pa pa playa pa bai seke otro señornan bai pasa weekend. Mi a lora mainta anto e ora e sosode ku burikunan a sali na Piedra Cruz a dal e bus. Ante biaha por a sigui mas, e burikunan a kibra e bus. Anto Pedon a gusta, anto el a bende e bus. Asina ei kuma a tum'é. E nòmber bira Kitoki. Si, mas o ménos a dreché, anto nos a yam'é. Ma promé ku mi dreché tabata hasi biaha. Ma ta un sirnomeño ku a bini aki bin bin Losier, bin pasa un weekend, el a pidi ku mi por a piy'é e bus pa e kore bai playa bai haci un kos, anto e ora ei el a dal e bus. El a dal e bus nèt na Subí Blanku ei. Ma el a la curti e daño si el a paga ese. Okitoki tabata nomber tambe di un grupo cu tabata tin un grupo musical no? Con kico tabata por conta di e grupo ey? Pasobra ora cu Okitoki a kibra, ora e bus a kibra, anto nos a trahe nos forma otro, otro nos yam'e Okitoki. Anto despues cu nos a forma un trio. Ami ku Julio Clarena ku Kaikai Cecilia, anto nos tabata bai tren te na Tera Kora serka Teo Skerton. Anto dor ku nos ta usa kitoki bai bin, anto nos a yama e e trio e banda ei e banda kitoki. Ta tin tambe papia ku Tavio tabatin un banda di bongo. Kiko ta un banda di bongo i ta bèrdat ku Tavio tabatin un grupo asina? Esei ta un di e proménan ku mi tabatin pasobra mi tabata na Kòrsou, biba na Kòrsou, anto nan nan bira largu ta bongo, kada ora bai ta bongo nan ta toka, nan ta kanta, nan ta toka. Nan ta balia. Anto ora ku mi a bini Boneiru mi a mira ku no tin nada. Anto e ora mi a desidi mi di mihó mi lanta un banda di bongo. Anto mi a manda buska un tambú na Kòrsou. Anto mi a lanta mi a pidi nan pa e tantu hende ku mester pa kompañá mi. Anto nos a lanta e grupo. Tavi a toka tambe ku. E grupo Kitoki por ehempel pa hasi grabashon pa e Radio Hoya na Kòrsou. Kiko Tavi por kanta di e tempu ei? Wèl, nos a hasi masha hopi grabashon, tantu na spañó komo na papiamentu. Anto, laga mi bisa. Aki mi ta kòrda ku mi por kanta awor aki di ku nos ta nos ta hasi un kantika masha stimá mi bròber ku meneer Salomon sa gusta e kanto masha e kantika ei tur hende ta gusta pero eseinan kada ku mi bai paga lus anto nan ta bisa. Nos ta gusta pieza masha ku bo ta kanta Donde está corazón mi ku kai ta kant'é mi ta kanta alto no kai ta kanta alto mi ta kanta baho. Kon e kantika ta Tavio? Wèl e kantika ta. Ora ku e refran e ta bisa, Donde está el corazón no hay quien palpitar, está un grande dolor que no puedo olvidar. Yo quisiera, lo quisiera olvidar, pero tiene más, no tengo más llanto. La quería yo tanto y se fue para nunca volver. Pero mi ta kere tòg ku e e kantika ku a Octavio mas konosí ta Mi Sa Ku Ta Bo. No sé si a sali na disco tambe, por ehempel, Octavio. Kiko Octavio por konta mi di e inspirashon pa e kantika ei? E inspirashon di e kantika ei pasobra ta un un kos ku a pasa mi ta sa ta ken. Ora mi a sa ta ken te ora ei mi a traha e kantika. Kua kantika ta bisa? Pida asina aki. Ma sa ku ta bo awor ma ya sa ku ta bo ma sa ku ta bo por fin ma ya sa ku ta bo ma sa ku ta bo. Ora sa riba diso tambe kon bin. Dor ku nos tabata manda e kosnan di Kòrsou anto Horacio Hoyler a no guste e defuntu ei anto el a hasi kon sorpresa pa mi ta yega e diskonan a yega riba mi mi ta sa mes. Kisas Palman tabata sa, pero nan a tene koe sekreto. Mi no tabata sa. Ora ku e diskonan a yega, anto ku mi a haya nan prome kaminda ku mi a bai ta na Liberty Bar Chacabutzi de Jong, bai pa e toka bo mi tende. El a bira un éksito? Masha, masha éksito el a bira pasobra ku e tambe tum'é den a bai te na Emma ku Shasha a bai te Kanal 12 kon a yama e lugar ei. Anto nan a si nan a toke nan a haci un cos ey. Tabatin mas di e kantikanan ei di antes ku Tavio tabata gusta òf ku tabata kapta atenshon hopi di hendenan? Wèl ta tur mi tabata gusta i atenshon di hendenan semper ta tei pasobra e kantikanan ta manera puña anto nan ta gusta nan. Por ehempel manera esun mes ku ta bisa. Amor di nos dos no por caba amor di nos dos no por caba amor di nos dos ta solo morto por parti nos amor di nos dos no por caba amor di nos dos no por caba amor di nos dos ta solo morto por parti nos ta kico ta bo motibo ta kico t'e motibo ta kico t'e motibo cu nos amor por a separa. Ta kiko ta bo motibu dui? Kiko ta bo motibu dui? Kiko ta bo motibu ku nos amor por a separá? Linda kantika, parse un kantika ku hopi romántiko. Ta habi tur hende romántiko? Masha tantu. Ta habi ta skibi poesia tambe, mi a komprendé. Si, tur e kos mi ta hasi. Novela. Mi a skibi masha novela den mi bida, pero la jammer ku. Tur a bay perdi dor cu semper na fin aña nan ta bisa mi tira su cuba bieu afo. Awor mi ta na cas e yunan a ruim op saca tur cos bay bay buta pa bay bay tira afo. Asina e cu mi ta sa mes cu nan ta tira afo ora cu mi a bay busca nan di cu mi nan a coge tur e cos nan a tira afo nan ta sa. Si nos wak bek Tavio Rio Tavio su pida. Te hasta mi a comprende cu Tavio tabata den politica un bia, no? Ta, con esey ta? Cuminsament di politica tabata, nos a cuminsa prome, prome prome, no ta conoce coy, mi tin ta tin cuenta di partido catolico na Corsou, Doctor Da Costa Gomez cu a nace, Yonchi Yon Kout, anto herhaal a bini cu e cuenta ey. Pero nos ta ta bobo, nos ta sa e koe mi ta ta rasa diri nos. Nos ta, mi ta ta acompaña pa Juffrouw Matilda de Bruin, Julio Abraham, mi no acorda ken mas awoki. Pero mi ta tin, nos ta, mi ta tin e kosnan ei te despues ku mi kasa muri, mi ta tin e lista ainda ku tur e potretnan riba dje. Mi ta nos ta ta gana continuamente e e uní, partido uní. David tabata tambe, segun mi a tende, un di e promé bendedornan di number na Boneiru, loke nan ta yama e tempu ei katochi, no? Kon bini David? Awel, Mi tabata bende kos ei dor ku ora ku e di Kòrsou nan bini aki nan a papia di dje, anto nan ta bisa dun aritei pa nan ora ke a tochi mester sali banda di nuebe ora asina anto e ora ei mi a kuminsá bendel i mi a ta dun aritei pa hopi hende. Kon e premionan ta ta e tempu ei? Pasobra mi ta kere ku number e tempu ei tabata kompletamente otro for di awendia, no? Sí, nos ta ta bende number dilanti pa tras, bo ta paga dies dies, bo ta paga binti binti, dies dies, sinku sinku, asina ei. Nos ta ta paga pa dilanti paga pa tras. Pero despues a bini e kuenta di patras so. Ora ku e kantor di number a kuminsá bini, nan a bini kuenta patras so. Ma e nan ku bende dilanti patras ta bende, te ainda ku nan ke bende dilanti patras. Esun ke kumpr'é la ta kumpra. Pero e tempu ei number, bendemento di number tabata algu ilegal. Polisnan yega di persegui Tavio pa bendemento di number? Hopi bia mi a yami den gara e polisnan. Nan ta kore mi tras pa spanta mi mes. Tin bia ta mi ta bira benout ma nan ta ta hasi kos pa malu. Ma nan ta ta hasi nan trabou anto nan ta ta hasié pa spanta mi. Un dia. Un dia ta tin dilanti Tacubucó ta ta tin un lugar tabla e na Nina sa ta mama di Manina si de ora ku ku Manina ta te ainan to Manina no sa bai bende kuné no sa bai bende kuné tambe sa tin su papel en su buse awor net un dia nos a yega asina aki bin ku su papel. E polis a kore yega, la hasi jup, la hinka den su bus. Anto e polis di, Mi a mira kawa, mi a mira kawa, no mester skonde. Pero nan ta hasi nan trabou, ma nan ta hasi nos nada asi. Koko nan a bisa nos tene kuidou, so e kos ta un kos ku no ta permiti. Nan mes ta kumpra number skondi skondi? Tin di polis eh? Mi no ta riska. Mi no ta riska. Segun e nan bisa, e nei mes ta kumpra tambe, pero ami nunka mi ta riska puntra nan. Un dia mi a puntra un hende sin sa ku ta recherche la ta ban di zesde. E di, Tabe bo no sa ku ken bo ta anda, ta recherche mi ta. Mas spanta boy. Mi ta kòrda komo mucha Tavi tabata traha pone numbernan tempu bo ta tin lista di number no riba karton di sigaria karton di biskuchi premium esei ta ta bèrdat no? Sigur sigur ta bèrdat ta bèrdat mi tabata pidi tur hende ku ta bende biskuchi wòrdu e kartonnan pa mi mi ta traha nan riba e Karton i buskuchi ne no ta nit nan, no ta nit nan te un di shen. David un persona ku un bida basta largu, riba ochenta aña kaba. Si David wak bek, David ta kere ku David a haña rekonosementu tòg pa tur loke David a logra den bida aki òf a hasi pa Boneiru? Wèl, mi ta kere es e rekonosementunan ku mi a haña, tin nan lo mi ta ta meresé. So mi mi hasi pa no exigí nada. E rekonosementunan ku mi a haña, mi sa igual ki nan. Mi a haña hopi. Mi a haña di Chano Santiago, mi a haña di Grupo Cosecha, diferente. Di La Reina tambe, no? Sí, mi a haña medaya di Hulanda i mi a haña di kondekorashon di Papa Juan Pablo dos.